reyliangmei khou damcloumei kaikhwang thuanc kumei da e, sei hei kandih tuang kakum ganv rui sina bam khwan sini, aniu khang media gaymei tiilouna, taw hei YouTube khou rui, khatni WhatsApp khou ruina, zauna bam khang, aniu khang Ravguangc ruina, ganv gaymei tiilouna, aniu ravkai ku kariu mak sini, Ravguangc tuang lat kathay nchamc khang tiilouna bam khang ta thuanc ku e. Kumna aniu meic guayna sei hei Ravguangc na nunc hei ngammei swna lungc nimei lam khou kumna salou ni e. Rom 8 tuang 28 khou 30 nganv khou pa palou rey ni e. Ravguangc rui kata nzianmei, kamei rui ningmei theilayna kauloumei guay khang ramh lam guayna khou gay khang swlou e twmei aniu thay e. Kanac mpouh tei rui kachana nunc mpeyna pang khou nareymei swna bam khang, Ravguangc kamei rui kadahloumei nunc ta tei kanac mpouh kumh khang rey patlou the. Mi kumna Ravguangc kamei rui rey patloumei nunc ta tei kaw guang the. Kumna kamei rui kaw guangmei nunc ta tei ravchaptatmei swna laalou the, khatni katuang hymdaihmei ni tiilou the. Ravguangc tuang lat pa palou chulou guay siamloumei chu diu. Meic guayna Ravguangc khou duina kalum cham khou thuanc ku the. Hymdaihmei tingkauh thangc bammei aniu Pu Ravguangc, ntaw mata khat nang tuang lat khou aniu makumh cham kei nimei ganv khou aniu pumc guay, kaganv guay, kabamv guay nang baanc khou selou the. Ravguangc na swmei, ngammei, khou rui ngammei e twmei lam khou aniu mata khat se makumh cham nimei ganv khou, sa nimei khou ni, nking nimei guay khou ni, nang tuang Bumaengh Nthanmei rui nkhavlouna, hei pi tuang latkaeng hei chulouna tam ramh ma chulouna, Ravguangc na ling sw khang ta nang rui nkhavlou pu tho twna Kaipouc Khrista Jisu sang kalum nai e. Amen. Kumna Revelation ndauhloumei 21 tuang 7 ta 8 khou ta ni kumna salou e. Aniu rih ngammei, maguangmei guay hei, rih ngam maguangmei guay neilana laa puni, kumna ai rui kaniw pu sw puni, kaniw hei anac nunc sw puni twna Ravguangc tuang lat salou e. Kumna ta 8 khou tei zauc kei e tu thei, zammei nunc rui tingkauh kandih khat sa guay ngam ni tu ramhmei, ravmaengc kalummei, duiraeng chinmei, khatni kandih khou pingtatmei nunc tingkauh kandih guay lak ge tw sa e. Aniu Ravguangc na nunc swna ramh khatna si sini aniu ping di khou, Isaia 32 tuang 8 khou kumna salou e, Ravguangc mei nunc khang lung gay kadanmei tii nai lak ge. Kaniw pingdauhmei ni nai lak ge. Kaniw kakhun nchunzaeng lungc puni twna Isaia ruina saloumei kumna aniu Ravguangc na nunc swna pingmei tuang maeng a, ntaw kandih tuang kapiang kara sim rui padik nga naimei kandih khou lungc bam khwan sini aniu Ravguangc na nunc swna lungc e tu thei, Ravguangc na aniu ta gaklouna tat pwkhou, aniu ta ramh khatna rui sini gaugaengmei nai lak ge. Zaeng khou ruina Ravguangc na di the tu aniu simei ganv khou aniu thayna thayna ni talang ni ne. Ravguangc lat rui sa kumna aniu kandih kaipouc nunc lat ni piu o, karana kamei daihmei sw trap e, Ravguangc ni nuhloumei bangc khou daihmei tuang e twna sana bam mak khou ntaw hei aniu lockdown swna containment zone kaulouna bam mak khou hei aniu kalat ni piuna, Ravguangc lat ni piu, kandih kaipouc nunc lat ni piuna aniu lungh khang kage nai the. Mi zaeng khou ruina aniu ramh guayna chariak thayna lungc khou, Manuel Church kakhun mei na ramh ma aniu kandih khou lungc bam gaymei zaat guayna ntaw hei aniu khou na ramhmei kandih kabam guay khou pui tuang pianra patna pingdauhmei tuang padik nga lungc bam tuang the. Kakai kama ta tuan paping lungc bammei peyna nai e. Theihmei gaylang tana riruaina ngam lana dui khou phailouna nzuanna bammei tei aniu WhatsApp khou ni phang how the, YouTube khou ni how the. Kumna kandih khou lungc bam khwan sini Ravguangc zauzian pang sei nganvna aniu ta gayna zaylou bam khang ta ni thuanc kuna lungc khou. Kumna kaneimei Samuel 7 tuang 14 khou kum salou e, aniu hei kakhou guangmei guay ta kamei rui aniu pu sw puni, ai rui kaniw pu sw puni, kaniw pu sw bam sini, kaniw rui na huaymei taanc pwkhou, pu rui na tariammei kumna, anac nunc ta riap puni e. Samuel, kaneimei Samuel 7 tuang 14 sa kumna, aniu kandih khou lungcmei hei, tualiammei lungc ta thei Ravguangc rui riap puni e. Hei zaeng khou rui na aniu ramh guayna khou chariak thayna nchumhmei ta phuna lungc khang sw kho twmei ni, cheinziam nunc guay khou kariaklou ni e. Ravguangc nac nunc swna, aniu khang ngammei khou rui ngammei swna lungc khang, Ravguangc rui nang taw hei Rom khou sa kumna kamei rui nzianna ningmei theilana kapahloumei nunc guay khang ta gay khang rana swlou e twna sana, aniu khang gay khang swlouna bammei khou hei, aniu Ravguangc zauzian hei daic lang zana aniu ningtha swna tatuan tarina lungc pw khou, aniu khou riap puni guang puni e twna Samuel 7 tuang 14 khou sa kumna, aniu ni aniu nac nunc rui latliam ta thei mphutna nzian bam sini, luna baymei kumna, Ravguangc nac sw bam sini, Ravguangc ni nzian bam sini, aniu kalatliammei lungc tei thei, aniu tei ni riap puni e. Hei zaeng khou rui na Ravguangc lat khou lungc lana, Ravguangc mei ling swna kalatpiuna lungc da kho twmei hei kariaklou ni pi tuang the. Psalm 129 tuang 26, 27 khou ni kumna salou e. Kalumlu 129 tuang 26, 27. Nang hei apu e, ata kaloumeipu e twna guangmei, khatni ata gakloumeipu e twna guangmei guay ta tei ai rui anac na reymei mpouh guang guay khou rui daic liangmei tiswlou puni. Aniu ata kaloumeipu, ata gakloumeipu e twna guangmei guay ta, kandih tuang guangc guay khwang suang daic liangmei na reymei tuang dam tei tiilou puni e twna Psalm hympu rui salou e. Aniu hei Ravguangc nac nunc swna, Ravguangc mei ling swna lungc lana Ravguangc hym khang lungc khang sw kho. Kumna Rom 8 tuang khoutei karian 37 thangc tei zauc kai de thei 37, 38 kum salou e. Aniu khou kandih khou kukmei azu ariuna bam sini, mi guay hei aniu ariu bam sini, aniu ta nzianlou khwanmei kapaan rui aniu hei rih ngammei nunc suang sini ngammei nunc e. Kamei rui nzianmei khou rui aniu ta ramh khan rui sini swn tam da ngam mak khe. Nthanmei, nthanna thay e. Theihmei rui ni, rikmei rui ni, kauh baanchara rui ni, tingkauh kaipouc nunc rui ni, ntaw pay bammei rui ni, guang punimei rui ni, kauh thangc kandih rui ni, kabangc thangc kandih rui ni, damcloumei puat akhatna rui sini, aniu ta, aniu Poubauhmei Khrista Jisu paan rui, Ravguangc rui aniu ta nzianlou khwanmei ramzian khou rui swn tam da ngam mak khe. Paul rui na salou kumna, aniu kana aling ta swna bammei tei kandih tuang taw Covid tuang puri puni, tabui bui tuang problem pat bam puni, mi guay hei aniu ta ramh khan rui swn tam da ngam mak khe. Mbaanv pumc thei bam nuh e, mbaanv pumc ryanra bam nuh e tiki, Ravguangc nac ling swna lungcmei nunc guay ta ramh khan rui sini, kandih tuang problem aniu tuang ringc bam ta swn tam da ngam mak khe. Zaeng khou rui na, Ravguangc nac sw khang aniu ta kaw patloumei hei, kazanc phukmei nunc sw mak nga kana aling swna lungc sw ta kho twmei hei, nsei tuang duimei pri swna meic guay khou kariaklou pi tuang the. Chuloumei guay Ravguangc siamlou chu diu. Kumna ntaw hei pastor tuang ravsuai swna ni, aniu luaimei tuang swna ni ai kalumlou dat puni the, meic guay pi gay kalum khou. Thuanc ku e, hymdaihmei tingkauh thangc bammei aniu Pu Ravguangc. Hei pi kandih khou hei kapiang kara rui padik pui kandih khou aniu lungc a bam khwan sini, nang rui nzianlou pi zaeng khou rui na aniu sei hei ringc a bam e, gayna bam e, nang tuang zauzian pan kandih tuang pianra hei ariu ma ariuna bam sini aniu ta kalou bammei zaeng khang ta nang ta daihna thuanc ku the. Kandih maansei guay, nang ta nzianmei guay ta nang rui na gay khang swlou e twna, ta nang tuang nthanmei Bible, Rom 8 tuang 28 khou sa khang kumna, gay khang swlou bam paan sei hei aniu gayna bammei tuang the. Guang nimei tuang ganv guay khou ni Ravguangc hym thuanna bam khang, phuamlingna nunc guay Ravguangc ta thay mak khou thay diakmei panty sw khang, Ravguangc nac ling sw khang, nang rui na nkhavlou pu tho, nei pi tuang the. Ntaw Tamenglong khou bammei ni the, kabam baih baih thu, state baih baih thu bam bam gaymei kaguay ta ni, kabam kabam khou nang khou lwmloumei nunc guay ta gaklouna, hei pi tuang kandih pianda guay ni aniu maansei ruina gay khang the sw bam rui ni, nang rui nkhavlou mak ram kalou ngam mak ge. Nang tuang zauzian paan khou ruina meic guayna tuang panty kalou, nang khou lwmloumei nunc guay tuang panty thungc a kalou padiu khang, khatni thingtauh ta ravmaengc kasiamhlouna kalum bam nunc guay ta ni, hei pi tuang pianda guangmei khou hei nchumhmei Ravguangc Khrista khou rui ramh mabaih mak kalou ngam mak ge twmei lungning ning patna kaniw ni kalaimei sw diu khang ta nang rui taanv swlou pu tho ne pi tuang tei. Nsei irai tuang service ganv gaymei la kum, guang dat nimei Sunday khou ni the, kumna nsei tuang bu khou takei nimei tuang program duan guay hei nthuihna takei nuh khou ni nkhavlou pu tho. Phuamling kakhunc guayna khou tu ring zang ring khatna tu nai zang nai lung ne nang tuang siamlou pu tho. Kakhunc guay member guay tuang panty khou pum gay ra gayna lungna ramh ma panty lungsing a lung khang, lau khou ni ganda khou ni nang tuang panty lungsingmei siam the lou pu tho twna Kaipouc Khrista Jisu khou kalum manei tuang e. Amen.